Hallo zusammen, wie geht's? Heute machen wir mit dem Arbeitsbuch weiter. Das ist jetzt Arbeitsbuch, Übung 12. Was willst du? Was brauchst du? Similar exercise we did in textbook also. This is a revision. Schreibsätze wie im Beispiel. So first, from 1 to 6 there are Sportarten given. Sportarten is types of sports. Und von A bis F haben wir die Sachen. So first of all we have to match the correct sport to the correct thing and then form sentences. How to form sentence? We have to use modal verbs. Wollen in the first sentence and in the next sentence there will be no modal verb. We have to use brauchen. For example, ich will Tennis spielen. Ich brauche einen Tennisschläger. Correct? In the first sentence we are going to use wollen. In the next sentence we are going to use brauchen. Nummer 2. Ich will reiten. Ich brauche ein Pferd. Ich will Ski fahren. Ich brauche Skier. Skier is plural, so don't write any article. Ich will surfen. Ich brauche ein Surfbrett. Surfbrett is neutral, so we are going to write ein. Ich will schwimmen. Ich brauche eine Badehose. Ich will Rad fahren. Ich brauche ein Fahrrad. Okay? The use of the correct indefinite article is very important. Übung 13. Was braucht Stefan? Warum? Schreibsätze wie im Beispiel. So here pictures are given. Same thing we have to do here actually. Just that we are going to write the second sentence first and first sentence later. And here we are going to use third person, Stefan. So first example. Stefan braucht die Skier. Will Ski fahren. In this, the first sentence is with brauchen. Second one is with wollen. Just opposite. What else is different? Here we are going to use the definite articles. Den for masculine, die for feminine, das for neutral and die for plural. Okay? Beispiel 2. Stefan braucht den Ball. We are not using indefinite article. We are going to use definite article. So den. Stefan braucht den Ball. Will Fußball spielen. Stefan braucht den Tennisschläger. Will Tennis spielen. Stefan braucht das Fahrrad. Will Rad fahren. Stefan braucht den Jogginganzug. Will joggen. And Stefan braucht die Inline Skates. Will Inline Skates fahren. Or will Inline skaten. Both is fine. If you are writing Inline Skates fahren, Inline Skates I will be capital. If you are writing Inline skaten as the verb directly, I will be small. Okay? Simple. Jetzt Übung 14. Das ist ein Hörverstehen. Listening Comprehension. Interviews. Wir hören 3 Interviews. Interview 1 mit Bernd, Interview 2 mit Sabine, Interview 3 mit Daniel. Und sie erzählen, was können sie? What they can do, that they are telling. We have to cross out the correct option for the correct person. Was können Bernd, Sabine und Daniel? Kreuz an. Kreuz an means cross out. So now let us listen to the audio. Arbeitsbuch, Übung 14. Was können Bernd, Sabine und Daniel? Bernd, du bist ein sportlicher Typ, nicht wahr? Ja, ich bin sehr sportlich. Welche Sportarten treibst du?
Also ich spiele Basketball, ich spiele in einer Mannschaft und wir trainieren 3-mal die Woche. Interessierst du dich für andere Sportarten? Kannst du zum Beispiel Skifahren oder schwimmen? Ja, ich kann sehr gut schwimmen, aber ich kann nicht Skifahren. Sabine, seit wann spielst du Tennis? Seit 3 Jahren. Wie oft trainierst du? Ich trainiere jeden Tag. Ich möchte Profispielerin werden. Mein Vorbild ist Martina Hingis. Treibst du andere Sportarten? Kannst du zum Beispiel Volleyball spielen oder Inlineskaten? Nein, Tennis ist für mich alles. Daniel, kannst du Fußball spielen? Ja, und sehr gut sogar. Und kannst du Radfahren? Klar, ich habe ein sehr schönes Mountainbike. Und surfen? Kannst du surfen? Nein, aber ich möchte es lernen. So I hope you got all of it. Let us check. Bernd kann Basketball spielen und schwimmen. Sabine kann Tennis. Daniel kann Fußball spielen und Radfahren. Okay? I hope you got all of it correct. Und jetzt Übung 15. Bildersätze. The words in the sentence are jumbled. We have to write them in the correct order. Now what are we going to remember over here? Modal verb will always be at the second position. Main verb will always be at the end of the sentence. And the time constraint, either it will be at first position or third position. We are not going to put it at the end. Zum Beispiel Nummer 1. Ich heute Abend wollen gehen ins Kino. Wollen, modal verb, second position. Gehen, main verb, end of the sentence. Heute Abend is time constraint. So either start with it or put it after wollen. So it will either become Ich will heute Abend ins Kino gehen or heute Abend will ich ins Kino gehen. You have to get the modal verb also properly. Nummer 2. Tina zu Hause heute müssen bleiben. Here heute is time constraint, first or third position. Müssen will come at second position. Bleiben will come at the end. So it will either become Tina muss heute zu Hause bleiben or heute muss Tina zu Hause bleiben. Nummer 3. Herr Meier, Englisch sprechen können nicht. So, Herr Meier kann nicht Englisch sprechen. Sprechen is the main verb that should come at the end. Nummer 4. Wir besuchen wollen einen Skikurs. Wollen second position, besuchen last. So wir wollen einen Skikurs besuchen. And fifth one, Tina Tennis spielen wollen und. So here two sentences are joined together with und. So in the first part we are going to follow the same rules. Modal verb at second position, main verb at the end. Then we are going to put und. Then again we are going to use main verb at the end. Tina will Tennis spielen und in den Tennisclub gehen. Okay? So spielen will be at the end of the first phrase before und, and gehen will be at the end of the second phrase before full stop. I'll repeat again. Tina will Tennis spielen und in den Tennis gehen. Okay? Actually other way around is more apt. Tina will in den Tennisclub gehen und Tennis spielen. That makes more sense. Okay? Gut. Also wir machen heute Schluss. Tschüss.